E ta preocupante y mi lo desea pa, en bes di usa un plataforma internacional, usa un plataforma local pa clear, ban pone, local transactions, dus di consumidor pa business y business to business. Y ora bo ta haci transaccion internacional, bo ta ora ya dependiente di un plataforma di clearing internacional y ya bo no domina e fees nan. Dus na momento aki cu tin e plataforma ey, bo ta en berdad, locual mi a comprende, nan ta bereken door tur e fees nan y ta haci cost of doing business mas caro y ta aumenta basicamente e prijs nan. O como pregunta aki, como minister di Economia bo por haci, naturalmente bo no ta esey positivo, mi no ta positivo, desea ta diferente. Mi pregunta ta ki tipo di prerogativo nan bo tin. Na momento aki prerogativo nan legal mi no tin pa interveni, dus no ta un decision cu ta den mi man cu mi por bisa prohibi nan di haci tal cos. Esey ta uno y ja, mi ta kere sa cu tin cu haber cu competencia den mercado liber y algun, ja, 1 di januari nos a inaugura Aruba Fair Trade Authority y Aruba Fair Trade Authority, por ehempel, ta un autoridad cu tin e tipo di bevoegdheden aki cu por haci investigacion pa wak si esaki ta un si ta permiti, etc. Pero esey no ta algo cu ta cu minister di Economia por haci y no ta den mi prerogativo, tampoco ta den mi prerogativo pa duna instruccion. Dus ta cos cu semper asunto di mercado liber ta algo cu tin cu trata, cu pone cu cierto distancia, den un pais cu ta, ja, ban pone, un pais caminda cu tin comercio liber, gobierno ta tin su distancia di esey y bo no por zomaar interveni y den caso aki mi no tin instrumento nan legal pa interveni tampoco. Dus ora e ta keda algo di, ja, e ta keda algo pa for di span of control di gobierno.